Bismillahirrahmanirrahim. Dan kata Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani rahimahullahu taala di dalam Uhudil Muhammadi, ai nakal daripada gurunya Said Alal Khawas rahimahullah taala, apabila diketahui akan orang yang menghantar jenazah itu bahwa mereka tiada meninggalkan berkhabar-khabar dunia yang sia-sia, maka segianya menyuruh akan mereka dengan mengata, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam," yaitu terlebih afdal daripada berkhabar-khabar akan yang sia-sia itu. Nyan nyang peureulée. Jadi, menyangkut nyoe ngon persoalan geutanyoe jak hantar janazah. Di likot ka lheueh geupeugah bahwa apabila geutanyoe lheueh tajhiz manyét, seumayang, lheueh seumayang, lheueh nyan taba bak kubu, troh bak kubu keudeh, tapeurhatikan han geubi peugah haba nyang sia-sia, troh bak kubu lheueh tatanom tawoe, nyan geubi pahala lé Allah Taala lagée pahala umpama dua boh gunong Uhud. Nyan ilée pokok haba. Teuma geutamah lé Syekh Wahab Asy-Sya'rani nyoe, ya, digobnyan dari guru geuh geudeungoe Said Alal Khawas rahimahullah, seukiranya jiteupeue lé ureuëng nyang intat janazah. Peue makna jiteupeue? Tateupeue pakriban seubeunajih ureuëng maté nyan. Jadi, nyang tateupeue bahwa nyan maté, nyan teuka. Peu keuh na tapeunyum, tapeurasa, andai kata lôn uroe nyoe lagée gobnyan paki, nyoe nyang peureulée keuneuk peugah andai kata diketahui. Seukiranya jiteupeue lé ureuëng jak intat janazah nyan, sungguh mereka nyoe han sagai-sagai jipeugah haba-haba nyang sia-sia. Sia haba donya, apalagi nyang sampai khém-khém garang keudeh. Nyan geupeugah, peue cit nyang seupatotnya harôh ikheun, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Nyan, meunyoe seukiranya geutanyoe nyang intat janazah nyan tateupeue pakiban peurasaan andai kata geutanyoe uroe nyoe lagée nyoe. Nyan nyang geupeugah, seukira jiteupeue. Kon seukeudar makna teupeue nyan ureuëng nyan meuninggai. Kaya ba kubu, keu nyan tinggai sagai. Ureuëng maté, ya ba kubu, ka keunan. Na tapeunyum, na tapeurasa, seandai kata geutanyoe uroe nyoe gila-gila nyang paki. Nyan nyang makna jih, yaitu seukira jiteupeue lé ureuëng nyang intat janazah, maka nyoe tanyoe ka tateupeue uroe nyoe, peue tateupeue bahwa nyan keumatian nyan sidroe-droe ureuëng nyang maté nyang geuhadapi lé gobnyan nyang peurtama sakratul maut, sidroe geuh hana soe nyang bisa bantu, tanyoe nyang na di ngiring hanya dapat meulihat keuadaan geulisah gobnyan dan meunan cit di gobnyan seundiri nyang deuh geukalon nyang hana pat lé geupeugah haba. Suara hana lé, sapeue hana lé, jaroe hana meugeurak, hanya ulée teuk sagai meuasé-asé, nyan keuh sagai. Maka nyoe keuh geutanyoe ka tateupeue keudika tajak bak ureuëng maté, seubaék jih bék tapeugah haba, taduek beumeukleh, taseubut Tuhan keudroe teuh, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Leubeh-leubeh geupeugah, segala amal-amal saleh aneuëk Adam nyang jipeubuet mandum-mandum geuantar geupeuék lé malaikat keudeh u langét, u hadratullah. Keucuali nyang hana geupeuék lé malaikat adalah kalimah la ilaha illallah nyang diucap. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan kalimat nyan hana geupeuék lé malaikat, peue cit jiék keudroe bak Allah Taala. Nyan ban mulia. La ilaha illallah. Maka keudika tajak bak rumoh maté, sira taduek-duek, Allah geuteupeue lam até geutanyoe, seubutlah, "La ilaha illallah." Ingat sigoe-goe, ingat teuh. Nyoe maté. Leubeh-leubeh syedara geutanyoe, uroe nyoe watée maté hana sakét dum. Kan cukôp ya teuh. Nyang takalon teungoh geuduek-duek, teungoh geuduek-duek, geuwoe rumoh, sakét pruet, seuuem dada, pruet rumoh sakét, ka habéh. Nyoe kan andai kata teujadi keu geutanyoe. Singoh lusa paki. Jadi, nyan meunan, dan lagi kata Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, seyogianya jangan bagi orang yang faqih. Ureuëng faqih ka ureuëng malém, ureuëng geuteupeue, yaitu ulama fiqah nyang geuteupeue segala hukum-hukum yang menyangkut dengan agama, menegur akan yang demikian itu, karena berzikir itu telah disuruh oleh syarak. Barang apa kutika yang dihendaki, maka ajaib sangat buta hati orang menegur akan demikian. Jadi, geupeugah, seupatutnya lé ureuëng malém nyang geuteupeue, kutika geupeugah haba geukhém rayeuk-rayeuk di bak ureuëng maté, nyan seupatot jih geuteugor. Nyan, bah. Nyang kira-kira peue nyang patot lah nyang harôh tateugor. Karena ujub sangat, buta hati orang yang menegur akan yang demikian itu. Sekiranya geutanyoe hana tateugor atau ureuëng nyang peugah haba nyan, tanyoe pun kadang ikot tapeugah haba, hana cit haba nyang kira-kira tapeugah, nyoe ureuëng meuninggai nyoe pakriban na sakét keu. Nyan mungken han sampai jeuet geurayeuk that salah. Karena tateupeue keuadaan deungon tateupeue gobnyan sakét pakriban, mungken teurasa juga keupada geutanyoe. Nyan meunan, karena meunyoe apabila sidroe ureuëng jipeugah haba, haba-haba donya, hana meuingat pih keu maté, dijak bak ureuëng maté, meunan cit ureuëng nyoe hana geuteugor, nyan ka geuanggab ureuëng buta até. Artinya, makna buta até ka tutôp mata até, hana lé teuingat keu nyang gaéb-gaéb. Persoalan maté kan persoalan gaéb nyang han deuh di mata teuh. Ngon peue cit deuh? Nyoe ngon nyoe. Ngon mata até. Nyang keujeuet geutanyoe nyoe geupeugét lé Allah Subhanahu wa Taala dalam ayat kadang-kadang geukheun, "Fa'tabiru ya ulil absar." Kadang-kadang geukheun lé Allah Taala dalam Quran, "Fa'tabiru ya ulil albab." Jadi geuyue cok iktibar, geuyue cok peulajaran nyang ureuëng nyang na mata ulée. Ya ulil absar, hai nyang mempunyai mata kepala. Peue atra teuma tacok iktibar ngon mata ulée takalon? Tajak u laôt, takalon pakriban laôt. Nyang indahnya, nyang lagée nyan luwah, soe kueh. Nyoe nyang geuyue cok iktibar. Nyan eungkôt nyang dicok seujak Nabi Adam, seujak nabi-nabi awai jeuet manusia, ka na laôt nyan geupeugah Tuhan. Eungkôt nyang geupeuleueh jipajoh lé jutaan ribu manusia nyang jipajoh, hana pernah habéh. Nyan kheueh nyang geukheun, "Fa'tabiru ya ulil absar," kalon laôt. Tajak u glé takalon gunong, takalon bak kayée, takalon tatangah u langét, takalon bintang buleuen. Nyang lagée nyan cemerlang nyang Allah jadikan, nyoe kheueh geuyue cok iktibar deungon mata ulée. Teuma persoalan gaéb, "Fa'tabiru ya ulil albab." Ambillah pelajaran, hai orang yang mempunyai mata hati. Mata até deuh tangieng adalah persoalan-persoalan nyang gaéb. Han deuh ngon mata ulée. Contoh, nyoe contoh nyang paleng dekat lé donya. Tanyoe tajak keudè, barô deuh taeu keudè deungon mata ulèe keudè. Tawoe keunoe, nyoe han deuh lé ngon mata ulèe, tapi ngon mata até deuh, pet bleuet, meudeuh mandum nyang keudè Bireuen. Jih keu tapet deuh mandum. Meunoe kheueh persoalan-persoalan akhirat nyang geucipta lé Allah dalam bumoe nyoe, langét bumoe dan asoe antara keduanya, nyoe geuyue ambil pelajaran, geuyue cok iktibar tentang, geuyue cok pelajaran tentang peue nyang geucipta Maha Kuasa Allah nyang geupeugét nyoe mandum. Teuma persoalan lam kubu, nyang até trok lam kubu, tatanom ureuëng ini itu nyoe jih dum, meunan cit persoalan nyang laén nyang akan terjadi, persoalan uroe kiamat, persoalan meureumpok deungon Allah, geuhisab, nyoe mandum persoalan gaib. Jadi, buka. Dan sunat bagi orang yang menghantar jenazah itu bahwa ia berjalan di hadapan jenazah itu dan hampir kepadanya, serta melihat-lihat akan jenazah itu. Nyoe sunat. Sunat tajak intat jenazah nyan beunalah geutanyoe dikeue di hadapan jenazah sebagai tapeumulia jenazah nyan dan hampir kepadanya, beutôi bèk jeuet udah tajak. Nyang meunan nyoe sunat. Serta takalon lé jenazah nyan sigoe-goe taeu, tajak tangieng. Karena pakon geupeugah arwah, meunyoe badan tika hana lé, ka kaku, ka sapeue dan. Tapi arwah, roh nyang geucok lé Allah, nyan mandum deuh geukalon, soe nyang intat, pane ho geuba, mandum deuh geukalon. Teuma ka bak alam gaib, kon lé alam, peue nan geukheun jasad nyoe, kon lé alam ajsam geukheun, nah. Ya. Jadi, maka geuyue jak teuk geuyue kalon-kalon dan sunat disegerakan membawa jenazah itu, yakni di, peue nyang geukheun? Ha, artinya dipantaskan sedikit. Jadi, makna pantaskan beubagah bacut, ha? Sedikit-sedikit dan jangan dilambatkan perjalanannya itu. Bèk treb that pih, bèk meulét that, bèk tajam that, sederhana taba. Dan sunat mengqasad, menghantar jenazah itu menunaikan hak orang Islam dan supaya ingat akan kematian. Nyoe geutanyoe jak. Ketika tajak intat, bèk tajam that tapeuplueng, bèk pih meulét that-that, treb that trok, ka meunan? Sederhana, ya, tajak. Dan ureuëng nyang intat nyan, baik nyang seuôn gulam jenazah atau nyang jak dikeue nyang toe, nyan geutanyoe beutakasad bahwa nyan tajak intat nyan adalah sebagai geutanyoe nyoe sunat takheun, nah. Jadi, beutaniet lé geutanyoe, nyoe lôn peubuet nyoe adalah sebagai hak ureuëng Islam ateueh diri lôn. Karena nyan, hak Islam artinya maté sidroe ureuëng kan peureulée peuet peukara. Peue-peue? Pertama, yaitu seumanoe. Keudua, seumayang. Keulhée, peugafan. Keupeuet, jak tanom. Nyan mandum hak geutanyoe ureuëng Islam, ateueh ureuëng Islam. Nyan supaya pakon? Singoh geutanyoe até maté teuh dijak intat lé gob. Nah, beuna lagée nyan. Dan sigoe teuk sunat, oh, setengah. Dan setengah daripada sunat juga ziarah akan kubur dengan dikasad akan yang demikian itu, meminta doa bagi mayit itu, dan supaya ingat akan kematian itu, dan supaya melembutkan hati. Nyan lom. Geutanyoe watée ka lheueh nyoe uroe nyan lah, uroe teuintat nyan sika sampai trok bak kubu. Singoh lusa pajan-pajan, pajan mantong, nyan sunat tajak ziarah kubur. Ulôn kubu-kubu toe lagée nyoe ngon meulasah, sira tajak meulasah beungoh-beungoh Jumat. Siapa pun kubur tatamong, "Assalamualaikum ya ahlal kubur, antum lana salaf wa nahnu lahiqun." Nyan, ha? Jadi nyan sunat. Pakon geuyue jak, geuyue jak, geuyue jak. Nyang peutama, ban tajak taba doa. Deungon tabi saleuem ka bahagian daripada doa. Óh lheueh nyan sigoe teuk, apalagi kubu-kubu nyang khusus tajak, bak syedara atau ureuëng chik atau kaum muslimin mandum, geuyue jak, bacalah nyang jeuet teuh di antara laén, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Paleng beu-o teuh meulhée goe takheun. Óh lheueh nyan, tabeuet ngon jaroe sigoe teuk dan meulakée bak Allah, "Allahummaghfir lahum warhamhum." Ya Allah, neupeuamphon dosa ureuëng-ureuëng ahli manyét nyang na dalam lampôh nyoe, dan neupeumeuáh, dan meunyoe nyan gobnyan di dalam rahmat neutamah-tamah, ya Allah, rahmat. Meunyoe memang dalam azeueb, ya Allah, neupinah. Jadi nyan bahagian daripada doa. Takasat nyan, nyang peutama tajak lakée doa, nyang keudua supaya geutanyoe nyan ingat keu maté. Bék gadoh tagrub-grub gasang surak-surak lom watée malam nyoe, nyoe ka musém surak dum. Dan tathée droe teuh. Singoh kadang maté pagi. Na 2 thon nyang ka u likot. Nyoe mandum peulajaran geubi lé Tuhan. Teumasok nyan bak binéh Cot Tarom gampông Reuleut. Meunan cit, malam-malam surak-surak jak keunoe jak keudeh geuwoe lé geuéh lé poh 3 malam. Sehingga keubeutulan kon geuéh keudeh bak kamba sajan ureuëng inong geuh, kana saboh kamba nyang likot geuéh, biasa lagée nyan. Jadi, biasa jih poh 7 ka geubeudôh, atau poh 8 jak manoe-manoe, jak intat aneuk sikula. Tahu-tahu uroe nyan hana beudôh-beudôh, hana beudôh-beudôh, hana tok-tok pintoe, tok-tok pintoe, hai pintoe teutôp meukunci, geujeungeuk uroe nyan lah ka meuninggai. Nyan. Dan le that nyang ka teujadi, ha? Geupeugah salah saboh tanda-tanda kiamat, banyak manusia maté deungon hana sakét. Maté fujaah geukheun. Maté lam tiba-tiba. Kan jai that uroe nyoe. Le that nyang maté hana sakét. Nyan boka. Jadi supaya faedah tajak ziarah kubu, nyang peutama, takasat untuk tabaca doa. Nyang keudua, taingat maté supaya miak leumoh até bacut. Salah saboh leumoh até geutanyoe hana laén keucuali untuk banyak-banyak mengingat maté. Nyan, nah, geuh-geuh tika gasang teuhat, nah. Ya, ingat keu maté. Bak saboh hadih na geupeugah, "Kulla yaumin tu'ta birizqika," tiep uroe Allah geubri rezeki, "wa anta tahzan," kamu dalam keadaan gundah. Di babah manusia bak zaman nyoe, rezeki geubri Tuhan tiep uroe, i babah susah, susah, susah. "Wa naqasa kulla yaumin amruka," tiep uroe kureueng umu, "wa anta tafrah," kamu keutawa-keutawa. Eh? Rezeki ka lheueh geuatô Tuhan. Ya ureuëng jak u blang meutani ka na, ureuëng jak u lampôh ka na, ureuëng meukat ka mupat, rezeki ban beungoh geujak mita rezeki, ureuëng peugawée ka mupat até buleuen cok, eh? Até buleuen jak cok. Tinggai ka na mandum, ka na. Mandum ka na. Tiep beungoh nyang tajak sijak mita rezeki. Tapi di babah ureuëng uroe nyoe susah, susah, susah. Nyang umu teuh tiep uroe kureueng, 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 habéh, habéh, kadang sisingoh ka habéh, nyan Takhém-khém keudroe teumalam, surak bibi raya watée malam, hana tathée, meunyoe singoh maté teubaki. Nyan ban peugah. Dan adalah Sayyidina Utsman radhiyallahu an apabila berdiri ia atas kubur, Sayyidina Utsman geujak bak kubu, geudong bak kubu, maka menangis ia, ro ie mata geuh. Nyan di sahabat-sahabat awai. Hingga basah jenggotnya dengan air mata, bulut janggot geuh ngon ie mata brôb jileh. Nyan geudong bak kubu. Hanyut geukalon ngon mata até iman. Cukup teumbôs iman geuh. Rasa-rasa sang-sang ureuëng lam uruek nyan sang gobnyan nyan seukira lôn paki. Nyan ban. Ro ie mata, bulut janggot geuh, serta ia berkata, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, innal qabra awwalu manazilul akhirati, fa in naja minhu sahibuhu, fama ba'dahu aisara minhu, wa in lam yanji minhu, fama ba'dahu asyaddu minhu." Nyoe geudeungoe sira geudong, apalagi ureuëng nyang sama-sama ngon Rasulullah. Watée Rasulullah hana lé teuingat geuh, geujak bak kubu ro ie mata, teuingat geuh geupeugah Nabi, "Aku dengar akan Rasulullah sallam bersabda bahwa kubur itu permulaan tempat diam di dalam hari akhirat." Kubu adalah akhé daripada dunia, awai daripada akhirat. Nyan ka mulai tamong awai-awai akhirat. Maka jika lepas orang yang mempunyai kubur itu daripada siksanya, maka barang kemudian daripadanya itu terlebih mudah daripadanya. Phon inan. Tamong lam kubu, meunurot geupeugah lé Rasulullah, bahwa apabila ureuëng lam kubu nyan leupah dari phon, dari persoalan-persoalan fitnah kubur. Pertama, yaitu ketika datang malaikat menanya, peue-peue nyang geutanyong, ya, geuyue tuléh, habéh nyan, óh lheueh nyan trok malaikat Mungkar Nakir geutanyong soe Tuhan, macam-macam nyang hak geutanyong, leupah hinan, persoalan lheueh nyan mungkin leubeh mudah. Peue persoalan lheueh nyan? Adalah bangkét. Lheueh lam kubu, bangkét. Nyan bak bangkét nyan adalah dalam padang mahsyar. Mungkin meunyoe dalam kubu geutanyoe ka leupah, mungkin, insya Allah, ukeue nyoe akan mudah. Óh lheueh nyan meunan cit keudeh dalam berhadapan dengan Allah, nyan phon that ilée nan, nah. Dan jika tidak lepas ia daripada siksa itu, maka barang kemudian daripadanya itu terlebih sangat susah daripadanya. Nyan. Meunyoe lam kubu phon kon ka meupaloe teuh inan, nyan, óh lheueh nyan teuma, nyan leubeh brat teuma lom. Nyang keujeuet Rasulullah pernah geupeuingat, "Hai sahabat lôn, bék that gata garang, beuleu taingat keu maté, kareuna nyang akan tateumeung lé gata nyoe pasti meurumpok deungon gata adalah lhée macam nyang hana soe bantu teuh inan." Nyang peurtama, hana soe bantu teuh bak sakratul maut. Sidroe teuh tahadapi, hana soe bantu, hana pat lakée bantu, hana pat tulông. Na syedara aneuëk peurumoh nyang dilingka hanya ro ie mata. Geupeugah hanjeuet, geubantu hanjeuet, ji ureuëng nyang nyan pih hana pat peugah. Nyang keudua, beutaingat, hai sahabat lôn, nyan lheueh sakratul maut, berarti gata akan lam kubu. Lam kubu sidroe teuh, hana soe bantu. Hinan, maka nyan, maka bék that garang hinoe donya. Beuna taingat akan talôb lam kubu nyang sangat payah. Nyang keulhée, óh lheueh dalam kubu nyan mahsyar, geubangkét lé Tuhan singoh. "Wa nufikha fis suri fata'tuna afwaja." Kutika geutiup sangkakala nyang keudua, teusutlah manusia nyang teuduek-duek. Óh lheueh nyan geuparoh lé malaikat untuk meukumpol di hadapan Allah. Nyan berarti mandum-mandum nyang akan tarasa. Sebagai terakhir, nyoe keuh geuhisab lé Allah. Nyan hinan pih hana pat lé lakée bantu. Masing-masing, nafsi-nafsi nyang taba. Óh lheueh nyan, peue malam geudeungoe lé Rasulullah, lé bak Rasulullah lagée nyan, maka Saidina Umar, Saidina Utsman geujak bak kubu, brôb rhot ie mata, geurasa-rasa deuh peue nyang geupeugah lé Rasulullah, deuh sang-sang lam kubu keudeh deungon mata até geupandang. Óh lheueh nyan, dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min lailatin illa yunadi munadi, ya ahlal qubur, man taghayyatu, fayaquluna, taghayyata ahlul masajid, li'annahum yasumuna wa la nasumu, wa yusalluna wa la nusalli, wa yuzkarunallah wa la nazkuruhu." Jadi, peue lam geupeugah Rasulullah, tiada di dalam malam melainkan menyeru oleh yang menyeru, oleh yang menyeru ahlil kubur. Nyan, ban, ha? Geuhôi lé ahli kubu, peue nyang geukalon, siapa yang kamu kenang-kenang akan dia? Maka berkata mereka, "Kami kenang-kenang akan ahlil masajid, karena mereka puasa, tiada kami puasa, dan adalah mereka sembahyang, padahal kami tidak sembahyang, dan adalah mereka menyebut zikrullah, padahal kami tidak menyebut zikrullah." Nyan ideh geuhôi su dalam kubu keumeue hai, peue atra nyang ka ingat-ingat. Nyoe keuh kamoe meungingat ahlul masajid, artinya ureuëng-ureuëng nyang di masjid. Bak watée nyan kamoe, ureuëng-ureuëng nyang geuseumayang, kamoe hana. Ureuëng nyang geupuasa, kamoe hana. Ureuëng nyang geuseubut Allah, kamoe hana. Nyan ideh ka teulah. Keudeh lam kubu teuma. Lam kubu mandum akan teuingat-ingat ata lam donya. Teulah. Nyang keujeuet geupeugah, tidak adalah sesudah kematian hanyalah penyesalan. Menyesai. Peue peugah nama dia trok keudeh? Menyesai deuh, meunyoe ureuëng kafé menyesai hana Islam nyang ka jeulaih. Meunyoe ureuëng Islam menyesai nyang keu lagée ata nyan, teuingat trok keudeh, pakiban lôn uroe jih di donya nyan teungoh geukeunang-keunang, malaikat geuteupeue, geumeuhôi, "Hai, peue atra nyang ka ingat?" Ka meunan? Ya, nyan keuh berarti teungoh keunang di donya uroe jih. Ureuëng ijak meuseujid, ilôn hana kujak. Ureuëng iseumayang, ilôn hana kuseumayang. Di meugrib ka kudeh u keudè meururon, igoe ijak seumayang. Ureuëng nyan ipuasa, ilôn hana kupuasa. Ureuëng nyang jiseubut la ilaha illallah, ilôn hana. Nyan trok keudeh singoh. Nyang keujeuet peulalée droe ju inoe donya uroe nyoe. Singoh menyesai, menyesai mandum-mandum. Jadi, dengan dan kata Hatim Al-Asam rahimahullahu taala, "Man marra bil maqabiri falam yatafakkaru li nafsihi walam yad'u lahum, faqad khana nafsahu wa khanahum." Barang siapa lalu dengan suatu tempat kubur, nyan tajak, nyoe pat kon kubu dum, di likot, nyan jalan nyan pat. Keudeh rot tajak, nyan teuputa lom keunoe. Trok bak kubu nyan geupeugah soe nyang jak lalu kubu, maka tidak memikirkan ia akan kematian dirinya. Meutingat teutan. Talingkeue lom kubu kadang. Jak bak kubu, lingkeue kubu-kubu lom. Nyan nyang peutama ilée, meunyoe talalu saboh kubu hana tapike keu maté dan tiada meminta doa bagi mereka yang lam kubu, maka sungguhnya menganiaya ia akan dirinya dan juga menganiaya akan mereka yang dalam kubur. Ya, kan brat, kan geuhon. Nyang sidroe seupôt tajak bak kubu, na teuingat keu maté. Nyan bak kubu bak tajak. Bak binéh pageue idéh bak tajak. Ban di kubu, "Assalamualaikum ya ahlal kubur. Antum lana salaf wa nahnu lahiqun." Droeneuh ka leubeh awai neujak, lôn akan lôn susul droeneuh teuma. Ét nyan mantong geutanyoe ka teumasok ureuëng nyang hana tailanya droe keudroe. Nyoe kadang-kadang hana teuingat, ikeue bubum, meu'en-meu'en lom, khém-khém lom keudroe, meuteuingat hana. Padahai tajak tawoe, tajak tawoe, tabi saleuem, pahala keudroe na keu ureuëng maté. Na rahmat. "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Mandum na rahmat keu ureuëng kubu. Le ureuëng bi saleuem, le ureuëng meudoa, le rahmat keu dalam kubu. Nyan kan kah. Dan kata Al-Arif Billah Said Ismail qaddasallahu sirrahu, "Iza mata lil insan akhun aw sahibun, faqara'a lahu Yasin wa tabaraka faqad adda jami'u huquqihi." Apabila mati manusia, ya, saudaranya atau sahabat, soe mantong meuninggai, syedara teuh atau memang ngon teuh, maka membaca ia baginya akan Yasin. Tabaca i rumoh malam-malam Jumat, umpamanya di enca trok rumoh teuh sigohlom taéh, baca Yasin sigoe trok. Dan Tabaraka, surat Tabarakalladzi biyadika, kan na, ya? Surat Al-Muluk. Surah Al-Muluk, ya. Maka sungguhnya telah menunaikan ia akan sekalian hak saudaranya itu dan hak segala sahabatnya. Ka tatunaikan hak saudara teuh. Meunyoe i donya, peue atra nyang seharusnya tabi keu saudara teuh. Bila na geutanyoe keumudahan, teuntée apa saja nyang ada geutanyoe bantu. Adakala geujak lakée, tajok. Hideh lam kubu kon nyan lé adalah doa nyan nyang geuharab that lé manyét nyang na dalam kubu. Dan lagi berkata, ya, peunakheun, peue nyang lom geutamah peugah lé, ya, peunakheun nyoe Al-Arif Billah, wa arrafuka an ashabi la yadzuquna wahsyatal qabri bal yakununa ma'nusina, ya, fil barzakhi, dzalika lis-salati allati bainahum wa baina amwati bi qiraati Yasin. Dan aku beri tahu akan dikau bahwasanya segala sahabatku tiada merasa mereka akan liar dan tidak duka cita dalam kubur mereka, tetapi adalah mereka sukacita dan kesenangan di dalam kubur mereka. Dan adalah sebab yang demikian itu karena pemberian dan hadiah yang antara mereka dan antara segala orang mati itu dengan dibaca baginya Yasin. Nyan keuh. Nyang maksud geupeugah sinoe adalah, ya, dan aku beritahu bak gata, wa u'arrifuka, lôn bi tée bak gata-gata nyoe dum keu geutanyoe, bahwa sungguh sahabat lôn hana merasa mereka liar, artinya ya, duka cita di dalam kubur mereka, tetapi senang, sukacita, gembira. Peue sebab terjadi lagée nyan? Disebabkan sabe-sabe geuhadiahkan doa pahala geubaca Yasin. Nyang keujeuet geupeugah, nyoe malam nyoe malam Jumat. Eunteuk tawoe rumoh, baca Yasin sigoe trok, takasat kepada soe nyang takasat, nyang terutama kepada saudara teuh, ureuëng syik teuh, ada soe mantong. Ya, ya Allah, ya Tuhan, Yasin nyang lôn baca daripada kalam droeneuh nyoe neupeutroh pahala keupada soe-soe nyang takasat, keupada ureuëng syiek lôn, mandua ureuëng syiek lôn, pulan, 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 dan juga keupada kaum muslimin mandum, ya Allah. Tuhan Maha Kaya, Maha Kuasa untuk geubalah, ya. Nyan beurarti geupeugah ka tatunaikan hak, yaitu saudara teuh. Jadi nyoe mandum-mandum deungon fadilah doa-doa Yasin nyang dibaca meunan cit surat Tabaraka. Dan kata Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani lom di dalam Uhudil Muhammadi adalah masanya orang mati berteriak-teriak dalam kuburnya pada tiap malam, maka dikhabarkan oleh orang kepada Al-Arif Billah Sayyid Syekh Muhammad bin Anan. Maka pergi ia kepada kubur itu, geubi thée, ureuëng geudeungoe berteriak-teriak deuh deungoe rasa-rasa dalam kubu. Selalu berteriak geulah keu bantu macam. Maka pergilah ia kepada kubur itu dan membaca ia pada kubur itu akan surat Tabarakalladzi biyadihil mulk sampai habis, dan memohonkan ia akan Allah Taala bahwa memberi syafaat akan dia dalamnya, dan di dalam malam itu tiadalah lagi kedengaran berteriak-teriak. Nyan bak ureuëng awai deuh deungoe. Kana pakon até geugleh that. Geutanyoe uroe nyoe hana deungoe. Pane deungoe gadoh tasurak. Gadoh tadeungoe ata nyang galak droe teuh. Gadoh tableuet pih ata nyang galak droe. Pajan meudeungoe ata jih. Meunan, aci teungoh malam, teungoh malam, meulakée-meulakée. Makna deungoe nyoe rasa-rasa sang deuh keudeh. Kana lagée umpamanya geutanyoe teuingat teuh keu paki keu sang-sang nyoe teungoh ihôi lôn ideh, ka meunan. Nah, memang perasaan nyan, perasaan. Artinya makna inoe perasaan hai, lam perasaan lôn sang-sang ureuëng lam kubu na, sidroe seupôt geuberteriak, meunyoe meunan baca Yasin. Baca Yasin, baca surat Tabarakalladzi biyadihil mulk. Nyan watée nyan ka hana lé sapeue-sapeue pih. Meunan cit geutanyoe kutika geulisah baca Quran. Oleh nyan, dan memohonkan ia akan Allah Taala bahwa memberi syafaat akan dia dalam, dan di dalam malam itu tiadalah lagi kedengaran berteriak-teriak hingga selama-lamanya. Sebab meunoe, azab dalam kubu bisa datang, bisa juga hilang. Meunan, bisa datang, bisa hilang. Kutika datang azab, troklah doa geutanyoe meupayong teuh siat. Meunan cit kadang-kadang na troh pahala-pahala seudeukah geutanyoe dijaga teuh. Meunan, meunyoe rayeuk pahala teuh, pahala seudeukah teuh, berarti rayeuklah yang benteng untuk menolak kejahatan-kejahatan dalam kubur. Meunyoe hana sapeue na, keuloloh laju meunan. Hana benteng, hana pageue teuh. Nyang keujeuet geupeugah beudeuh that baca la ilaha illallah. Dalam hadis qudsi geupeugah, geukheun lé Allah Taala, "La ilaha illallah hisni, faman dakhalahu amana min azabi." La ilaha illallah itu adalah bentengku, geukheun Tuhan. Ngon kota lôn. Faman dakhalahu, soe nyang tamong dalam kota lôn, aman daripada azab lôn. Berarti dibaca la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jadi nyang teudawa dibacalah zikir atau singoh beungoh tak beudôh bawai baca la ilaha illallah. Berarti nyoe ka talop lam benteng Allah. Ka talop dalam kota Allah. Soe nyang tamong dalam benteng lôn, dalam kota lôn, aman daripada azab lôn. Geukheun lé Allah Taala. Oh, betul deh. Alheuh nyan peue teuma lom? Sunat dan setengah adab ziarah kubur itu bahwa jangan duduk di atas kubur orang muslim, karena sabda Nabi sallam, "لأن يجلس أحدكم على جمرة فتحرق ثيابه فتلحق إلى جلده خير له من أن يجلس على قبر." Artinya, demi Allah, geukheun lé Rasulullah, bahwa duduk seorang kamu di atas bara api, maka menghanguskan ia akan kainnya, lalu sampai kepada kulitnya, yaitu terlebih baik baginya daripada bahwa duduk ia di atas kubur. Daripada nyang peureulée, nyang meukeusud, daripada tajak duek ateueh kubu, leubeh gét duek ateueh bara apui, tutong punggong-punggong, tutong ija-ija teuh. Leubeh gét duek inan daripada jak duek bak kubu. Artinya, hareuem nyang bak muphom. Dosa. Teuma meunyoe kira-kira geupeugah lé Allah Taala, ya, lé Nabi nyang lagée nyan, ha? Leubeh that gét taduek bak ngeue apui, tutong kulét-kulét ija-ija teuh nyan hinan, mantong leubeh gét taduek hinan daripada taduek bak ateueh kubu. Muphom hinan dosa. Kutika dosa kan geubalah singoh Tuhan ideh. Teuma geubalah Tuhan ngon apui nuraka ideh, ngon apui inoe, keu mangat tatheun ata inoe. Nyan tabandeng ngon ata ideh. Nyang keujeuet kubu, nyang keujeuet seubeunajih tatata bacut kubu. Kiban tatata, nyoe inoe meunoe. Nyan beuna lam simete tapeupré. Supaya tajak ideh nyoe hana talingkeue kubu. Nyan ka peunoh saboh ré nyoe, peupré simete, peugét saboh ré teuk, meunan, meunan, meunan. Jadi tajak meunan. Nyoe kadang kengkeung, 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 ho rot tabloh. Tabloh tajak ateueh lam kubu. Ka hana, ka hana, hana. Kecuali bah memang hana beutôi-beutôi, hana jalan laén. Nyoe kadang-kadang tu ban tanom kubu, na kubu mu. Óh lheueh nyan, bak boh nyoe taduek dan meudoa sidak, duek ayoe ateueh na batée kubu. Ha? Nyoe meunan. Kiban kubu. Na ureuëng duek ateueh kubu. Nyang na, na cit. Nyoe bék lé. Nyoe beureukoh kadang hana tateupeue. Ha? Dan nyang paleng paloe lom, nyang kubu nyang geuyue pageue. Bék na kubu nyan ka taikat leumo-leumo. Nyang pih saboh hareuem meudiek. Ikat leumo bak kubu, tuh ék leumo nyan, ha? Nyan hareuem nyang ikat leumo bak lampôh kubu. Nyan. Mana? Nyan seuharga kubu, apa? Hana geurông tanoh, ya. Nyan geubloe ureuëng-ureuëng u dalam. Bidong-bidong tanoh nyan jak pada. Oh, baru teungoh tatanom. Nyan hana masalah memang silek. Nyan hana masalah, sabab nyan sit geuyue tanom. Nyan mungken han tabloh teuma meunyoe teungoh tatanom. Ka meunan? Hana tabloh untuk hana tapeurapat. Kadang-kadang untuk dawa nyoe ka abéh rhot. Nyan keumaslahatan, eh? Teuma nyoe nyang ka treb nyoe inoe ka peugét keudeh ka teuaduk inan. Aduk ju ateueh seumén nyan, eh? Nyan keuh nyang geularang, eh? Nyan beukah. Ka trok watée, ya? Saboh teuk. Dan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, jadi setengah daripadanya bahwa jangan berjalan di atas kubu. Bunoe ka hanjeuet taduek lalu, eh? Baginya daripada bahwa duduk daripada. Sabda Nabi sallam, "لأن أمشي على جمرة أو سيف أحب إلي من أن أمشي على قبر." Nyoe nyang maksud geularang-geularang teuma. Artinya, demi Allah, lom geupeugah lé Rasulullah, bahwa aku, nyoe geupeugah keudroe geuh. Hai geupeugah keudroe geuh Nabi kan geutanyoe. Aku berjalan di atas bara api atau di atas pedang, pedang, nyang ban geutheun mata peudeueng, geujak ateueh nyan, Nyan, ateueh pedang itu terlebih baik kasih daripada aku, leubeh gét nyan daripada berjalan di atas kubur. Nyan lom sigoe teuk. Meunan? Jak bak ngeue apui atawa ateueh mata peudeueng, nyan mantong leubeh gét daripada jak bak gilhô kubu. Dosa. Ya. Lheueh nyan, beu teuk ka trok bak adapun. Saboh teuk, setengah daripadanya bahwa jangan penyakit. Jangan memecahkan tulang orang mati. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kasru izamil maiti ka kasri hayyan." Bermula memecahkan tulang orang mati itu, yaitu seperti memecahkan tulang orang yang hidup. Demikianlah disebut segala hadis ini oleh Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, wallahu alam. Makna takoh tuleueng kadang bak takoh uroe. Tahu nan? Hana tateupat kubu. Meuteumeung tuleueng tu'ôt keu sikrek. Nyan beugét tajaga peulop. Bék that tapéh miseue. Nyan takhok nyan patah, sa lagée tapeupatah udeb. Kontak bak roh. Nyan keuh. Memang ka hana mungken. Nyoe kan buet teukeudi. Peunentée ban takoh, koh, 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 jameun-jameun kadang, masa-masa Belanda kafé uroe jih hana geutuho ba, icok nyan, lé nyan ineuk, ho-ho lé ineuk bah, geupeuplong, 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 geutanom di papat nyan na, asai ka nyan. Ban tanyoe watée bak takoh kueh buda ureuëng ui tanyoe ka meuteumeung tuleueng sikrek. Miseue. Nyan bék ban teumeung tuleueng tatek-tek tanyoe. Nyan tatak-tak sagai tatak-tak meusaudeb. Nyan ban kontak bak jasad, ha, bak roh. Lagée na peugah gotong royong nyan, kan tujuan dan peulih kuburan. Jadi, beugijang-gijang nyan. Nyan keuh meunyoe memang hana lôt jajak laén. Ka meurangkeum kamoe teun, kiban nyoe rot tajak pih hana geupeugét. Nyan geukheun deungon mudarat. Mudarat. Ka keuh bebe jeuet tapeusiblah, tapeusiblah. Bék paih that. Nyoe meuseu nyan kubu. Nyoe hinoe kubu ku. Bebe jeuet nyoe hinoe keunan ruweueng, nyoe keunan rot tajak. Rot tajak. Nyang bék enteuk bum maju tagilhôi inoe. Ata geukheun ateueh kubu nyoe keuh inoe. Meunyoe lam ruweueng nyoe tajak. Masalah. Nyang keujeuet beuna ruweueng, beuna ruweueng tadata, ada tajak. Lheueh nyan beuglé kubu bék muteun inan. Bah muteun inan kubu ka tapeudeh apui lom ateueh kubu nyan. Meunan? Muteun keudeh kubu. Han tajeuet mubloh pih. Nyan geuyue jaga. Peue teuma? Nyoe meunan? Mudah-mudahan beuleu ingat keu maté. Sabab ureuëng nyoe bék boh, bék boh ureuëng maté tu hana sakét. Meunan? Nyoe deungoe teupeugah haba garang-garang that. Ban that-that singoh innalillah. Nyang barosa di peunah geukheun di Blangcot, uroe peue uroe nyan? Uroe Senin deh, masa lalu. Jadi, nyang sidroe aneuk miet umu 13 thon. Jak beuet, hideh di Sarel bak tahfiz Al-Quran di Sarel. Pri barosa geuwoe. Miet 13 thon umu. Jadi malam sakét. Sakét, sakét, sakét malam. Peue, rumoh sakét. Poh 3 malam ka habéh raseuki. Uroe nyan laju sigoe teuk meunan cit, ha, aneuk muda mantong, daerah umu 30 thon.